Ég öfunda þá sem að eru að fara stíga sig skref að fara í þetta nú. Að eiga þetta ferðalega eftir. Námið hefur náttúrulega verið í stanslausri þróun. Ég held að sé vera að hlusta á raddir nútímans. Fólk getur stundað námið hvar og hvenær sem Í verkefnum eru mannlegu samskiptin alltaf það flóknasta og við fengum svo góða innsýn inn í til dæmis sálfræði. Það við getum gert til þess að lægja öldur og sjá til þess að allir boltar rúlli í rétta átt. Þannig að þetta opnar rauninni nýja vittir.